Léif Parteifrëndinnen, léif Parteifrënn, léif Gäscht, léif Vertrieder vun der Press. Ech duerf Iech haut hei op eiser traditioneller Neijooschtfeier, och scho bal op enger traditioneller Plaz, wëllkomm heeschen. Mir stinn elo e puer Méint no de Walen, déi esou ausgaange sinn, wéi mir all wëssen, a Gambia 2, entschëllegt, dat duerf ee jo net méi soen, also Bëttel 2 kënnt lo sou lues un d'Rullen. Als adr kucke mir e wéineg mat engem kräischenden a mat engem laachenden A op dës Walen. Mir hate kompetent Kandidaten, e wierklech gudde Programm an hu Prozenter an Deputéierte bäigewonnen. Am Osten hunn äis zirka 64 Lëschtestëmme gefeelt, bei 32.000 Stëmmen insgesamt am Osten, fir de fënnefte Sëtz ze kréien an domat Fraktiounsstäerkt ze hunn. Nach eng Kéier e Beweis, wéi ongerecht äise Wahlsystem ass, wou eng Partei mat iwwer 9,5 Prozent vun alle Stëmme verléiert, wou déi 9,5 Prozent verschwannen, a wier dat am Zentrum gewiescht oder am Süden, hätte mer domat zwee Mandater gehat. Dowéint wëllt d'ADR sech och an Zukunft dofir asëtzen, datt et zu enger Revisioun vum Wahlgesetz kënnt. Mir hëllefen och dem Roby Mehlen, deen de laange Wee duerch d'juristesch Institutiounen gestart huet, fir een op dësem Wee ze hëllefen, fir villäicht dann iwwert déi Wee an iwwert déi Méiglechkeeten e gewëssen Drock op déi jëtzeg Regierung auszeüben. Gefreet huet äis awer och, dat sech e Renouveau an der Partei ofzeechent. Géife muer äis 4 Deputéierten wat Gott verhënnere soll, matenee verschwannen, wouhin och ëmmer, da géifen nëmme Jonger zwëschen 30 an ugangs 40 noréckelen. Do wou aner Parteien nach schaffe missen, hu mir d'Relève scho prett. A wiere mir an enger Koalitioun, da wier dës Relève och fir jiddwereen lo scho sichtbar ginn. Stellt Iech nëmmen déi aktuell Koalitiounsparteie vir ouni eng Koalitioun, da séize lauter al Fraen a Männer an der Chamber. Awer och do gesäit een d'Hypokrisie, dat déi jëtzeg Koalitioun huet. Si hunn d'Quot agefouert. Si hunn d'Quot fir d'Fra promulgéiert, awer si si selwer emol net am Stan, eng Fraequot an dësem jëtzege Gouvernement ze realiséieren. Oder hunn ech mech verzielt beim Kucken op der Regierungslëscht? Fir äis als Partei war och de Beschloss, Membere vum Wee 2050 op äis Lëscht matzehuelen, e richtige Succès. Iwwerall hunn hir 6 Vertrieder gutt bis ganz gutt Score gemeet. An anzwësche sinn och eng Rei vun hire Leit Member an der adr ginn. Csv ass eiser Analys no dofir gestrooft ginn, datt si an deene 5 Joer net geléiert hat, wat Oppositiounsaarbecht heescht an sech am Virfeld op e Gambia Light festgeluet huet. A wenn d'Leit de Choix hunn, dann huelen se ëmmer den Original a sécher net Gambia mat enger inodorer a geschmackloser oranger Zooss. A wéi sot de Gast, si wollten net mat äis zesummen an d'Verantwortung, da müssen se elo mat äis erëm an d'Oppositioun goen. Iwwerhaapt ass et interessant gewiescht ze kucken, wéi dobaussen an der Press de ganze Wahlkampf eriwwerbruet ginn ass. Et konnt ee sech dem Androck net erwieren, datt vun Ufank un fir eis national Press, an do wëll ech haut ganz besonnesch den rtl Radio, de Journal an d'Revue ernimmen, et kloer war, ween de Gudden a ween dee Béise wier. An ech muss soen, do sinn iwwert eenzel Leit Aussoe gemaach ginn, wou ech ni gegleeft hätt, datt esou eppes an dësem Land méiglech wier. Ech mengen, do sinn nach Rechnunge beglach gi vun deenen 20 Prozent méi gescheite Leit aus dem Referendum mat deenen 80 Prozent domme Leit hei am Land. Dat hat näischt méi mat Journalismus ze dinn. Dat war einfach nëmmen eng perfid Hetzcampagne. géint eenzel Leit, déi de Courage hunn, vläicht Problemer anescht ze kucken an ze analyséiere wéi de Mainstream. Awer genuch no hanne gekuckt. Eng Partei lieft net vun der Vergaangenheet. Kuckt Iech nëmmen d'CSV un an nach vill méi schlëmm d'LSAP. Mee vun den Iddie fir d'Zukunft. An do steet de Wuesstumsproblem nach ëmmer un éischter Plaz. Awer do kann een am Koalitiounsprogramm laang sichen, et fënnt een keng Äntwert, oder villäicht dach. Huele mer de Wunnungsproblem. D'Léisung schéngt dann elo ze sinn, ma dann hiewe mer dach einfach d'Grondsteier. Natierlech méi gerecht, wéi jo alles lo méi gerecht gëtt, wann een dem Eugène Berger gleewen duerf. Pardon, waren déi lescht 5 Joer un, wee war dann déi lescht 5 Joer un der Muecht? Lauter ongerecht Leit? Eigentlech nëmmen eng Manéier fir méi Recetten ze generéiere fir de Staat. Dat geet automatesch am Präis vum Immobilier mat agerechent, awer et hëlleft dem Staat an senger Staatsfinanzen. D'Äntwert op de Klimawandel? Ma dann hiewe mer dach einfach d'Accisen. Natierlech ass och dat vill méi gerecht. Domm gelaf, wenn deng Wunneng keen Transport public huet an s du op deng Aarbecht mam Auto fuere muss oder op Schichte schaffs. Domat kënne mir de Klimawiessel weder beaflossen nach verhënneren, awer mir kënnen de Staatsfinanze ganz vill hëllefen. Dass de Klimawiessel e Fakt ass, ass net ze bestreiden. Mir kënnen elo doriwwer diskutéieren, wéi vill dovu vum Mënsch gemaacht ass a wéi vill dovu vun der Natur ass. Awer datt et am Moment e Klimawiessel an der Welt gëtt, ass e Fakt. Awer als Äntwert vum Här Turmes d'Accisen an d'Lut ze sëtzen, ass dach e bësschen einfach. An ech wëll en dach nach vun dëser Plaz eng Kéier drop hiweisen, dass hei zu Lëtzebuerg keen tanke geet, well en einfach nëmmen tanke goe wëll, sondern och net, well e gär am Stau steet. Et tankt een, well ee fuere muss, fir op seng Schaff ze kommen. Et tankt een, well ee fuere muss, fir akafen ze goen. Et tankt een, fir bei den Dokter ze kommen. Ech erënneren dann nëmmen un d'Maison médicale am Osten, déi nach ëmmer net do ass. Et tankt een, fir op en Neijoschpatt vu verschiddenste Parteien ze fueren, zum Beispill. An den Transport public gratuit, deen dann déi grouss Äntwert si soll, an dat ass schonn eng ganz al Fuerderung jo gewiescht vun der adr, an déi vun deene Gringen nach viru 6 Méint verdäiwelt ginn ass mat der Ausso, Wat näischt kascht, ass och näischt, ouni awer d'Offer vun deem Transport public ze verbesseren, kann een och vergiessen. Wenn ech als Ostawunner an der Stad net um 22 Auer 22 de leschte Bus op Bäerdorf-Iechternach kréien, da waarden ech bis 6 Auer den nächsten Dag. Also fir mech am Osten kee Kino, keen Theater a kee Restaurant an der Stad. Da sot der, majo awer den Elektroauto, do gëtt et lo eng Primm. Den Autofestival wierft säi Schiet viraus. Kloer, mir fueren da mat Stroum, dee wou anescht egal wéi hiergestallt gëtt, sief et mat Braunkohle, mat Steinkohle oder mat Atomkraaft. Dozou kënnt nach, dass ganz vill Energie a ganz vill selte Mineralien verbraucht gi sinn, vun, déi vun anere Leit ënner ganz komesche Konditiounen hu gewonne gi mussen, fir iwwerhaapt esou eng Elektro, esou en Elektroauto ze bauen. Dat kann an ass fir äis als Partei nëmmen eng lokal Zwëscheléisung. Eiser Meenung no misst de Waasserstoff als Energieressource däitlech méi gefërdert ginn an dat vermësse mer ganz staark, dass an deem Sënn guer keng Akzenter am neie Regierungsprogramm dran ass. An nach eng Kéier, Mir liewen op dëser Äerd an et gëtt och nëmmen eng dovun an et gëtt och nëmmen ee Lëtzebuerg a mir missten et ganz gutt versuergen. Awer komme mer op en anert Beispill, Kannererzéiung. Alles gratis elo mat der neier Regierung. Nëmmen net d'Kanner selwer zillen, well selwer zillen heescht jo, dat kann een net, da ginn d'Kanner sozial inkompetent, sproochlech onfäeg an net integratiounsfäeg. Déi Generatioun virdrun huet dat nach probéiert. An d'Resultat vun dëser verfeelter Educatioun sëtzt jo dann haut an der Chamber. Jo, et deet mer leed, awer wenn d'Erzéiung vun äisen Elteren, a wat meng Generatioun ugeet, vu menge Kanner, sou schlecht war an ass, da wonnert mech näischt méi, wenn ech an der Politik ronderëm kucken. D'adr steet fir e positive Choix. Eng Koppel soll schaffe goe kënnen. Eng Koppel soll selwer hir Kanner grousszille kënnen. Eng Koppel soll maachen dierfen, wat si denkt, wat richteg ass fir hir Kanner. A kee vun deene Choixen duerf méi schlecht gestallt gi wéi deen aneren. Genuch geschwat iwwer Nationalpolitik. A 5 Méint sinn Europawahlen a mir wäerte present sinn an engem Europa, wat no ville gudde Jore fir äis all un d'Schwanke komm ass. Ech erënneren nëmmen un de Brexit, ech erënneren un d'Flüchtlingswell vun 2015. An engem Europa, wat seng ursprünglech Wäerter um Altor vum Föderalstaat ze opfere versicht. D'adr steet ganz kloer fir den Euro. Mir sti fir de fräien Handel, mir sti fir de fräie Persouneverkéier am Schengeraum, fir geséchert Grenze vu genau deem Schengeraum, fir eng ëmsiichteg a geuerdnet Immigratiounspolitik, fir eng Verantwortung vun den eenzele Staate wat hir Finanzen ugeet, fir eng logesch Aussepolitik ënner Berücksichtigung vun den nationalen Doleancen, well Litauen huet bestëmmt aussepolitesch aner Prioritéite wéi Griichenland, fir eng logesch Verdeelungspolitik ënner Berücksichtigung vun den nationale Ressourcen, kuckt nëmmen d'Differenz zwëschent enger Atommuecht wéi Frankräich an zwëschent engem Militärbudget vu Malta oder Zypern. Also steet d'ADR ganz kloer fir en Europa vun den Natiounen, oder wëllt Dir hei all eng unique Sozialpolitik à la Hartz IV zu Lëtzebuerg hunn an am Rescht vun Europa eng Wirtschaftspolitik à la Macron, ech erënneren nëmmen un d'Gilets jaunes, villäicht kommen der méi wéi nëmme 4 op de Kierchbierg, an eng Immigratiounspolitik wéi d'Italiener se am Moment duerchféieren. Neen, a fir dat ze evitéieren, brauche mir eng europäesch Gemeinschaft vun den Natiounen, wou ee sech, wéi den Däitsche seet, op Augenhöhe begéint a wou mir ënner gläichberechtegte Partner kee Mertalor brauchen. Also, Dir gesitt, mir ginn an d'Wahlen mat engem kloren, positiven, pro-europäeschen a pro-euro Message eran. Ech verspriechen Iech hei, datt mir och 2019 e coole Wahlkampf féiere wäerten, déi gutt Oppositiounsaarbecht virumaache wäerten, déi mer an deene leschten 30 Joer scho gemeet hunn, mir kënne gär der csv e bësschen Nohëllef ginn, fair awer ouni ze zécken an ëmmer de Fanger op d'Wonn leeën. Eng Politik fir all Bierger a Biergerin zu Lëtzebuerg an net géint deen een oder géint deen aneren. An dësem Sënn wënschen ech Iech an äis all e schéint neit Joer mat gudder Gesondheet, voller konstruktiver Aarbecht fir Lëtzebuerg an Europa a soe Merci fir d'Nolauschteren.